Ce fruit est l'un des meilleurs remèdes naturels contre la toux et pourtant il reste sous-coté. Voici 3 points essentiels à savoir sur la poire qui pourraient renforcer ton immunité pendant les saisons froides. Elle hydrate et humidifie les poumons. En diététique chinoise, la poire est douce et légèrement fraîche. Elle agit principalement sur les méridiens du poumon et de l'estomac. Elle est idéale pour calmer les toux sèches, les gorges irritées et les muqueuses asséchées, ce qui est fréquent en automne à cause de l'air sec qui affaiblit le système respiratoire. 2. Elle soulage la toux avec chaleur. Cuite à la vapeur, la poire devient un remède doux mais puissant contre les toux irritantes accompagnées de gorges sèches. Elle aide à clarifier la chaleur du poumon et à humidifier les tissus. 3. Elle apaise la chaleur digestive. Si tu as souvent une soif excessive ou encore de la constipation, la poire cuite, grâce à sa richesse en eau et en fibres, humidifie, régule le transit et permet de préserver l'équilibre digestif. Elle prévient la formation de mucosité crâne liée à une sécheresse interne. Je la consomme souvent cuite à la vapeur avec quelques baies de goji et du miel. Si tu veux découvrir d'autres aliments qui boostent ton énergie en automne, je t'ai préparé un livre de recettes saines et gourmandes issues de la diététique chinoise. Pour l'obtenir, clique sur le lien en bio.